זײַט באַגריסט, טײַערע פֿרײַנד פֿון דער ייִדיש-בראַנזשע. איך ברענג אײַך דאָ מײַן אויטאָגראַף אויף דער פֿאַרבעטונג פֿון דעם רעדאַקטאָר, מײַן ליבן פֿרײַנד באָריס סאַנדלער. דערצייל וועגן זיך און וועגן וואָס דו טוסט, האָט מיר סאַנדלער געשריבן. איז נו, מיט פֿאַרגעניגן, אָט דערצייל איך אײַך. איך הייס יצחק ניבאָרסקי און איך בין אַ ייִדיש-לערער. איך בין געבוירן געוואָרן אין בוענאָס-אײַרעס און אין אַ משפּחה פֿון אימיגראַנטן פֿון פּוילן. בײַ אונדז אין דער היים, מיר זענען געווען דרײַ קינדער, איך דער ייִנגסטער, און פֿאַר אונדז, טאַקע פֿאַר אונדז דרײַ, איז ייִדיש געווען אי די היימשפּראַך, אי די קולטור-שפּראַך, ווײַל מיר זענען יאָרן לאַנג געגאַנגען אין ייִדישע שולן, טאָגשולן, ביז אַפֿילו דער מדרגה פֿון מיטלשול. און איך אַליין האָב גראַדואירט ווי אַ ייִדיש-לערער אין עלטער פֿון 17 יאָר. און באַלד נאָך דעם האָב איך גענומען אַרבעטן מיט אַ קלאַס פֿון זיבן-יעריקע. נו, אין יענע צײַטן איז געווען אַזעלכע שולן אין אַרגענטינע, וווּ מ'האָט געקענט זיך אַזוי לערנען און וווּ מ'האָט געקענט זײַן אַזאַ לערער. דערנאָך איז די געשיכטע אַוועק אויף אַנדערע וועגן, אָבער אַזוי צי אַנדערש בין איך בײַ דער ייִדיש-לערערײַ שוין אַ קיימא-לן פֿון אַ 54 יאָר. דערצו בין איך אויך אַ קולטור-עסקן אַרום ייִדיש און און וואָס נאָך? און און אַ שטיקל ייִדיש-לעקסיקאָגראַף. און איינמאָל אין אַ יובל, אַז עס כאַפּט מיר אָן, שרײַב איך אָן אַפֿילו אַ ליד אויף ייִדיש. אַזעלכע באַשעפֿטיקונגען האָב איך שוין געהאַט יונגערהייט אין בוענאָס-אײַרעס, און אַזוי מיט דעם גיב איך זיך אָפּ ווײַטער איצט אין פּאַריז, וווּ איך האָב זיך באַזעצט מיט ווײַב און קינדער אין 1979. אין פּאַריז איז דער הויפּט-אַדרעס פֿון מײַן אַקטיוויטעט די מעדעם-ביבליאָטעק, אַ בכּבֿודיקע אינסטיטוציע, וואָס עס האָבן זי געגרינדעט בונדיסטן, אימיגרירטע פֿון פּוילן אין 1929. ווען איך בין אָנגעקומען, האָב איך גלײַך גענומען אַרבעטן אין דער ביבליאָטעק. מײַן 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 וועגווײַזער בײַ דער אַרבעט איז געווען דער גרינדער פֿון דער ביבליאָטעק, קיווע ווײַסבראָט, אַן אידעאַליסטישער קולטור-מענטש, און צוזאַמען מיט אים אַנדערע טוערינס און טוערס פֿון יענעם אימיגראַנטישן דור, אַלס איבערגעגעבענע מענטשן, וואָס האָבן די ביבליאָטעק אויפֿגעהאַלטן אין מלחמה-צײַטן, און און זי האָט איבערגעלעבט אַלע צרות, און זי איז דערגאַנגען ביז דעם סוף פֿון יענעם אימיגראַנטן-דור. און שפּעטער איז מיר געראָטן אַרײַנצוציִען אין דער אַרבעט מענטשן ייִנגערע פֿאַר מיר, און די ביבליאָטעק איז אַ דאַנק זיי זיך צעוואַקסן, און זי איז געוואָרן דאָס האַרץ פֿון דעם, וואָס ווערט הײַנט אָנגערופֿן פּאַריזער ייִדיש-צענטער, וואָס איז אויפֿגעקומען אין 2002. גלײַכצײַטיק מיט מײַן אַקטיוויטעט אין ביבליאָטעק האָב איך אויך אַנטוויקלט אַ קאַריערע אין אוניווערסיטעט. 25 יאָר בין איך געווען ייִדיש-לעקטאָר בײַם פּאַריזער מלוכה-אינסטיטוט פֿאַר אָריענטאַלישע שפּראַכן. און אין דער זעלבער צײַט פֿלעג איך אַרבעטן זייער אָפֿט אויף זומער-קורסן און אויף ווינטער-קורסן און אויף סתּם-קורסן און לעקציעס אין פֿאַרשיידענע ערטער איבער דער וועלט. הײַנט טו איך עס אויך צו ביסלעך, אָבער מערסטנס דורך אינטערנעץ, דורך זום, און אין דער אמתן ווערט מײַן אַקטיוויטעט וואָס אַמאָל ווײַטער מער קאָנצענטרירט אויפֿן פּאַריזער ייִדיש-צענטער, פֿון וועלכן איך בין הײַנטיקס יאָר אַפֿילו דער פֿאָרזיצער. נו, דאָס איז אַ גרויסער צענטער פֿאַר ייִדיש, מיינט עס אַ גאָר וויכטיקער אַדרעס. קודם־כּל איז אינעם האַרץ, ווי שוין געזאָגט, פֿונעם ייִדיש-צענטער פֿאַראַן די מעדעם-ביבליאָטעק, אַ גרויסע, רײַכע ביבליאָטעק, די גרעסטע אויף מיט ייִדישע ביכער, יעדנפֿאַלס די גרעסטע. דאכט זיך איבערן גאנצן אייראפעישן קאנטינענט, און וואס פארמאגט אויך א רייכן ארכיוו. ביים צענטער איז אויך טעטיג א טעאטער, אן אמאטארן טעאטער, מען רופט אים טרוים טעאטער, ס'איז דער איינציגער אין פראנקרייך און איך מיין אין גרויסע טיילן פון מערב אייראפע דער איינציגער וואס לייגט פאר רעגולער פארשטעלונגען אינגאנצן אויף אידיש. פארשטייט זיך אז אינעם פאריזער אידיש צענטער לערנט מען אויך אידיש, ס'דא פארשריבענע אויף די קורסן אלע יאר אין דורכשניט ארום 160 רעגולערע תלמידים, פון אנהויב ביז אוואנסירטע, און דערצו ווערן דארטן איינגעארדנט ליטעראטור סעמינארן, און זומער פראגראמען ווערן דא איינגעארדנט וואס ציען צו צענדליגער און צענדליגער תלמידים פון גאנץ אייראפע, מערב און מזרח, און אפילו פון צפון און דרום אמעריקע און מדינת ישראל. מיט איין ווארט, וויכטיגע פראגראמען. דערביי האבן מיר אויך א ביכער פארלאג וואס גיט ארויס ווערטער ביכער, לערן מאטעריאלן און איבערזעצונגען, מערסטנס זענען די איבערזעצונגען אויף פראנצייזיש, צוויישפראכיג אידיש, פראנצייזיש, און דאס אלץ גייט ארויס מיטן שטעמפל מעדעם ביבליאטעק.